Says, "In the day of your power, in the beauties of holiness, from the womb of the morning, you have the dew of your youth." IsiXhosa sithini sona? Verse 3. Abantu bakho baya kuzinikela ngeentliziyo ngemini yakho yokuphuma umkhosi, bembethe ezingcwele ekuphumeni kwesifingo, uza kuwe umbethe womlisela wakho. Thank you. Umzala Sikhathi uye wathi mna mandithethe ngale ndawo ye-worship ne-holiness enye. Mandiyithethe kuqala into ethi before, I don't know, ndithobe, mandithobe. Before i-radio, I'm ZG Samuel. Even after i-radio, I will be ZG Samuel. Amen. Ngoba ndiqwalasele something emveni koba ndiye nda i-radio ndiye ndenza uba ndaziwe nabantu. Abantu baye ba-expecte that guy esereyidweni. Amen. Now it gives me indibeka kwi-tight corner because I'm not a servant of the radio. I'm the servant of Christ. Amen. So please allow me as I am. Glory to Jesus. Receive me as I am. Nikhona ne? Amen. Thetha nge-worship nange-holiness. Ndiqale ndixhobise ibandla ngendaba yengozi esingazibona sikuyo ngenxa yempazamo okanye eyompazamo sisibongo sika-2010 World Cup in South Africa, which is our nation. Izinto ezininzi zonakale ekudluleni kwe-World Cup, which is in the church. Amen. Ngo-2006 kuxoxwa about a country that will hold okanye that will host the World Cup. Kwenziwe kwi-bribery ezithile, kuphunywe ngento yoba ngabe sikomntu South Africa, and kuyaqwalasela before 2006 umthetho wethu ubungavumi, rather iAfrika yonke bekungatshatiswa abantu besini esinye. Basekhona abancane, but kuthiwa kwiSouth Africa you are going to be able to host World Cup only if you allow this. They had to sign. We were promised billions and billions of dollars in our nation. When ivela ibhalot isithi i-World Cup ngo-2010 isase-South Africa, all of us were rejoiced, siyakhumbula. And believe you me, the devil is clever. Ngoba uSathana une-proclivity or tendency yokumnika umuntu izinto ezingabalulekanga in the expense of izinto ezibalulekileyo. What do I mean? When we were given World Cup, physical World Cup, we were robbed of our spirit stability. Ngoba sinoyolo isizwe uThixo waso inguYehova. What does that mean? It means that even the laws of that nation will be under the guide of God. Now, when the devil gave us World Cup, wathatha amandla ethu as South Africans, the power of honoring God. Oyesibini, ubunoqwalasela kakuhle. Asikadikwa ni? Ubunoqwalasela kakuhle. Ngeli xesha siwelcome all nations around the world zisiza eSouth Africa, ziza noothixo bazo. Njebe zisiza noothixo bazo, oothixo bazo bebengazokwazi ungena singakhange sicompromise uThixo wethu. We had to be paralyzed in the spirit and given money. Look at the gospel. After 2010, liye lenyuka izinga legrace engena holiness. Kwavakala intshumayelo ezithi noba ungazenza sezaxolelwa. Iyaqwalasela kahle, it was after 2010. Eyesithathu, when we rejoiced and rejoiced about 2010 World Cup, jonga, funda ii-revival zethu, kuye kwanqaba amahedeni, kwagcwala abantu asele bekholwa. I-crusade is for sinners, i-revival is for believers. Kwii-crusade zethu, umzekelo, yabona nje beyithente praise and worship, abantu abalapha bayakholwa, there will be no soul winning. Kuye kwathini? Kwaxhaphaka i-revival than i-soul winning. And remember, revival is good, but i-soul winning yiyo eyenza uThixo athi well done, my church. Emveni koba ngaba sirojiwe the spirit things, look at the church. Nakedness become part and parcel of us in the church. Akwabikho hayi. To the point that after 2010, ubunoqwalasela, kuye kwanyuka kakhulu igospel yemali, ya prominent i-giving and tithing in the pulpits. Sondela, it's not wrong, but we took it extremely. Ivele apho i-preaching ethi nikela kakhulu uzawusikelelwa kakhulu, libe izwi lingatsho. Izwi lona lithi unikela kubusikelelwe, awunikeleleli ukusikelelwa. Ayibonge iNkosi. If uyajonga, even ihlobo esiye salusi ngalo silibandla, ngoba siye safocusa kwigospel ka-I receive than kwigospel ethi here I am, Lord. It is after 2010. Apho neengoma esizikhompozileyo zithi thulula ugcobo lwakho Nkosi esimeni sam, hayi kum. Amen. Le ngoma ndiyiculayo i-before 2010, ikhompoza yayo ithi uncede le ntliziyo, ngoba ukuncedakala kwentliziyo yam kukulunga kwemeko yam. Iyakwazi imeko ukutshintshwa ube wena ungancedakalanga. Sicule nathi because sirojiwe in the spirit. Khulula ugcobo lwakho Nkosi phi in my situation, ndiyeke mna ndirayithi ndinje, kodwa solve my problem. Paralyzed in the spirit. And funa uqwalasela abantu abasindiswe after 2010, anditsho into yoba andingobazalwane sondela. Abantu abasindiswe ngo-2010 banayo itendency funeka ndiyibeke ngehlobo lasecaweni, ngoba xa ndisereydio ndenza ibeka ngohlobo lwayo. Abantu abasindiswe ngo-2010 bafumene igospel xa yophukayo, to the point that izinto ezirongo bacinga zirayithi ngenxa yoba zenziwa ngabantu abarayithi. It's possible abantu abarayithi benza into erongo, ucinga phambi irayithi wena kuba isenziwa ngumntu orongo orayithi, ibe irongo. Ayibonke inkosi. 2010 usiparalyzile. Sondela ke, nantsi into esentliziyweni kaThixo before abuye, ngoba uYesu uyabuya. Before abuye uThixo ufuna ubuyisela ibandla kwiposition yalo, to the point that ihlabathi libheke ibandla, ingabi ibandla libheke ihlabathi. Iyadecline iprayer after 2010 eSouth Africa. After 2010 kunojonga abefundisi baye bakhompitha ngamarhamente abanawo, nothi ngoThixo abanawo. Uba ngaba ndilidisha abantu abayi-100, uWili ulidisha abantu abayi-5, anawumamela uWili. Kwenze njani? Our power, our strength is in our congregation, not in our God. It happened after 2010. Kanti before 2010, if uyakhumbula, ubungayazi noba ngabe ulindisha abantu abangaphi unless uye enkonzweni yakhe. But now I'm going to ndizovula amandla ngenxa yento yoba ngaba ndiyayazi into yoba ngaba bangaphi abantu abandibakhokelayo. It happened after 2010. We were paralyzed in the spirit ngo-2010. And ndiyakhumbula kakuhle ndiseCape Town ngelaa xesha ngo-2011, ndikhumbula kakuhle abantu abazi-worshippers besithi bafuna ubhatala. It was 2011, I remember very well. Kanti abazo-keyboard player nabo besithi bafuna ubhatala, andijongele, ngoba ifocus yethu iye yayi mamela start. Uba ifocus yakho is in money, ufile wena. There is something precious than money, your soul. Everything now, it became so prominent on paying. If uzawundi-invite, I must give you invoice. Not that it's wrong, not that it's wrong, but mayingabi ifocus, ngoba nabani na oshumayela in the expense of being paid kunezinto ekufuneka angazithethanga ngenxa yoba ngaba kwi-wages. Likhona ibandla? It happened after 2010, i-rise of man worship. What do I mean when I say man worship? Apho mfundisi ungcongo ukuzibe kanti umrhamente wakho funeka ndiyibeke kakuhle ngoba ndisecaweni. Ivele apho le nto ye-man worship. Ufumaniseke into yoba ngaba athi njengoba nje ndingumfundisi walapha, ndithi kubantwana bam, "You are not allowed to go to God yourself, I will go for you." Ngelaa xesha lakrazuka kwaba kanye ikhuselo ukuze bonke abangcwele bangene. Ivele after 2010, ivele after 2010 into yoba ngaba kumiselwane ii-altars. I remember very well umfundisi wasePretoria esithi kum, "I'm giving you 3 days ndimise i-altar apha ePretoria," ngenxa yento yoba ngaba ndiye ndathi hayi kuye eleli nentombi alapha ebandleni. Ndathi, "Awuzoyiva, awuzoyitshata." Wathi nobulala naye, ndathi andilali nayo qha. Ingxaki ihlobo wenza ngalo ayililo endilifundisayo. Wathi umisa i-altar, wathi undinika 3 days to leave. Ndathi andina-altar, ndinoYesu. I remember very well ngolu suku lwesithathu ndandingqinile loo nto apha ebandleni. Ngolu suku lwesithathu ndayiva inyoka ifuthe emqamelweni wam ebusuku. Akathandaza, ndathi, "Futhi ugqibe," ngoba kafutha uYesu wam. Ungafutha, it means that uyandothusa. It happened after 2010. Ndithini ke u-2019 ngoku? Laa nto imoshakeleyo mayibuye. Back to prayer. It happened after 2010 lwethu Yesu wafasta 40 days, wasifastela nathi. Uthi kutheni obhusa kwabe nezuzo ezingaka? Awuzongwevu. Andikhola. Ithi into yam namhlanje, worship and holiness. Khawutsho kulo besecaleni kwakho. In the day of your power, your people will be volunteers at the beauty of your holiness. Funa ukubuza mntakwethu, zingaphi iinkonzo namhlanje ezikhoyo? Zininzi, andithi? Bangaphi abantu abakhonzayo kwezi ntsuku? Baninzi. But ndicela ubuza, sihleli sona? Ndiyaqaphela uba sinyuka every day. What is happening? Many churches. UHelen Zille eCape Town ndikhe esithi iinkonzo eKhayelitsha zizirhoxo to milk people money. Esithi uzazivala. Ndamka ke Kapa, kuthiwa kuyoliwa noHelen Zille ngenxa yaloo nto. But sondela. Matthew chapter 5 verse 14, 15 and 16. Nina niyityuwa yehlabathi, nikukukhanya kwelizwe. Cela ubuza, ingaba xa sijongile sithi aba-influence ilizwe okanye lilizwe li-influensa thina? What is happening? In the midst of yonke le nto yoba ngaba sikhonza sonke, kugcwele inkonzo ndawo yonke, why sin is escalating? It's simple. Answer is simple: we lost holiness. Holiness is the strength of the church. The church may be gifted, igift engahambi nobungcwele iyafana nerhorho yokothusa. Yokothusa. Eli gama lithi worship kwakwa-Israyeli. Igqwethwe sisikolo le nto ye-worship. The worship, it was not all about a place that you should go to, but it was all about who you are. Wena. To the point that nabani na othandazayo, oworshipayo, oworshipa uThixo ophilayo, ukuba ngaba unesono, aworshipe okanye athandaze, uyafa. Ngoba igama elithi Yahweh lali too much holy to be called by a sinner. Once you say God or Yahweh, ube unesono apha kuwe, the name would kill you. Ayibonke Nkosi. That's why uThixo kuyibona le nto, Leviticus chapter 22 verse 32 ithi, "It is God who hallow you." NguThixo okungcwalisayo. UThixo wayebona into yoba ngaba abantu, the more bemfuna, the more besifa, ngoba bayamfuna nezono bayazifuna. Now makabangcwalise. Amen. Iworship yayingenanto nokwenza noba ngaba uzaya ecaweni, yayingenanto okwenza. Jonga umzekelo ophilayo. Look at what we do phaa esitratweni. You would wear ngohlobo oluthile, but xa uqala kuthiwa sizakwenza umthandazo, ubona utsala imirhajana yakho, ukhawuleze ugqumathela, kwenze njani? Ulibele into yoba ngaba uyiworshipha noba ukho senkonzweni. Uyiworshipha kwakho, uyiworshipha emsebenzini. Xa usitya, you are worshiping God because the food he gave to you. Xa unxiba impahla, uyaworshipha. Xa uayina, uyaworshipha because he gave you ability to do so. Noba usela amanzi, entliziyweni yakho ukhona uthank you Jesus ozihambelayo. Iworship yayihamba apho kuqala, yayingenanto nokwenza nesaa string sicotha phaa emva. Ayibonke Inkosi. But as ixesha lihamba, bazalwane, siye siphume endleleni, sicinga fama iworship into funeka sibe sendaweni eyi-one, sinxibe ngohlobo oluthile, kukhale into ezithile. Kanti worship phaa kuwe, bathroom, you are worshiping God. That's why umfundisi uMagwebe esitsho apha esithi awuzokwazi ubasa ngentsasa kowenu, uzobasa ngeziqobo endlini kaThixo, ngoba iqala phaa kwakho, izokosulelana nathi apha enkonzweni. Let us be realistic. Uxolweni ngothetha ezi zinto, tshotshweni ngothetha ezi zinto, ngoba ndizawuxabana noThixo abantu banani. Let us be realistic. When njengoba ndizawunyuka ngoku, ndizawunyuka ngoku, and xa ndinyuka uzayiva izawunyuka laa nditsho phaa.